Salus honor virtus quoque, sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo prestitis Deis, omne delectamentum in se habentem, oremus. Deus, qui nobis sub sacramentum mirabili passiones Tui memoriam reliquisti, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguinis Tui sacra mystere venerari, ut redemptionis Tui fructum in nobis iugiter sensiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Ding divinong kapurian, may puring Diyos, may puring kasantu-santusa ng lagiw. May puri Yesu Kristo, Diyos sampon taong tuto. May puring lagyo ng Yesus. May puring puso ng kabanal-banalan. May puring daya ng kakamal-kamalan. Mi puri Jesus, King Santissimo Sacramento ng altar. Mi puring Banal Espiritu yung Paraklito. Mi puring emunanong degola na induning Diyos, si Maria ang kasantu-santusan. Mi puring banal at emimusinga ng pangakagli. May puring maligaya ng pangadalabanwa kaladwampon katawan. May puring lagyo ng Maria Virgen ng Ponindo. May puri San Jose ang kalinis-linisa ng esposo. May puring Diyos karing kayang anghel ampon banal.
Maya pagat panapon po. Yabetala puking panalangin tamo, deting makatoki. Kapasalamatan at kayadonan ding makatoki at ding karelang pamilyo. Pablo and Reynald Dagyao, Bless, Constantine, and Chris Apimor. Richard Paul Logia and Ricardo Dagyao. Yoli Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayag. Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso. Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlin. Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Josepina Manlutak, Apostolado ng Panalangin at ding Karelang Pamilyo, Almario and Sikat Family, Jocelyn Cho Santos, Eddie Gilas and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chika Rayon, Pines Gosum and Family, Anthony Gosum and Family, Annalyn Lumanog and Family, Aina Serrano and Family, Tony Mendoza. Paraking birthday ng Francesca Claire Kayanan. Paraking wedding anniversary ng Hiroshi and Yoli Churu Kubo. Paraking makapasabaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian. Jerby and Arlan Claire Sikat, Ninya Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and E.J. Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ranilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J.C. Bon and Mylene Bitug, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Peaches Ocampo, Joan and Joyce Quezon, Joshua Angeles, Jay Carreon, Jose and Sioni Angeles, Dexter and Jinky Carlos, Jos and Angela Hoya, Jose and Percy Banyes. Para King Malagong Kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monico Tungol, John Edward Mariano, Miguela David, Marites Sebastian, Cesar Biscocho, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gosum, Norma Gueco, Jerome McDonald, Terry Davis, Angelina Bitug, Zenaida Asuncion, Lucia Flores, Marieta, Wela, Rogelio, Raquel, Roma, Rael Eric, Mok Kayanan, Rosario Gilas, Martin Manlutak. Para King Kapayapan ding Kaladwadi, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Osegiao, Dr. Bienvenido, Antonio Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato, Magbanwa, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Huang, Simeon Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Rafi, Jennifer, Feliciano Sr. and Jr., Erlinda Modesta, Luis Corazon, Emmanuel, Julieta, Job Karel, Joan Cleland,
Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita Tess David, Castor Auring Santiago, Erning Sevilla, Bernardo, Nicolas Rafaela Manlutak, Niolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Maribic Antonia, Aurora, Jose Nuki, Wilfredo Dizon, Manuel Petronilla Maximo, Hil Domingo, Norma Diaz, Crisanto Santiago, Luz Ray Vergara, Gidencio Corazon Mariano, Daylinda Donor, Maria Castro, Jose Apolonia, Among Damaso Hinco, Maria Miguel Juliana Mariano, Escolastica, Jesus Emerenciana, Claudia Corazon Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Emerenciana Salvador, Reynaldo Lucia, Reyno, Ronnie, Ray Jose Flores, Eduardo, Valentina Parico, Jose Fortunata, Jose Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Elena, Lidinila, Feliciano, Francisca, Fortunato, Benaventura, Guillermo, Agustina Yuson, Dolores Yuson, Jose Daniel, Colombina Hinco, Kio Haro Icoma, Victor Quezon Jr., Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Jaime Gozum, Abelardo, Senaida Roque, ading maldang kaladok yung purgatorio, lalo na rin ang ala ng makaga nakakarelo.
Kaluguran kong kapatad, makatipon tamo po ngeni, king lagyo ning iba, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ingginuman tabeya ke kayo. Kaluguran kong kapatad, kaniting pamagdebosyon tamo king sagradong puso, pagmasusyan tayo po kaniting misa yung kapiesta ng San Felipe at Santiago Menor. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan niting misteryo ning lugod ng Kristo kaniting misa, si siyantala pa mo din kay katamong kasalanan at madiga po tamo king Ginoo ba nakatamong patawaran ampon pasiknangan. Ginoong Yesus, iking dalan papunta king iba, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoong Yesus, ikang mamiyeke kami king pamamatula ning katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoong Yesus, pakanan mo kami king kekang katawan at daya, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. King Diyos sa lubos mayupaya pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na ring kasalanan tamo, iuli na katamongan sana king Bie alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et impera pax omnibus. Et impera pax omnibus. Laudamus te, benedictus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, Pater magnam gloriam tua. Domine Deus, Rex celestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et impera pax omnibus. Et impera pax omnibus.
manalangin tamo. O Diyos sa ibami, balang banwa at danan mo king tula kaniting kapiestan ding kekang apostol San Felipe at Santiago, king saup ding karelang panalangin, makapakirake ke sana king pamaylasa, kamatayan at pamanyubli ng mebye ning kekang anak, at miras ke king alanganggang pamanangal king kekang ligaya. Itiadwan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo king kametonganing banare Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't, kimumuna ng sulat San Pablo, Karingtao, Korinto. Kapatad, ngeni buri kong ipaganaka kay kayo, ing mayap a balita a penaral ko kay kayo, ake kayo namang tinggap, at ngeni katatalakaran ng matibe ning kasalpantayanan. Itiyay ing mayap a balita, ing aral a penaral ko kay kayo. Iligtas na kayo ning mayap a balita, nung manatili kayong sasalpantaya, nung ali, muli alang kabaldugan, impamanyal pantayayo. Linipat ko kay kayo ing kanakong tinggap, abinang maulaga. Kristo, meteya para king kasalanan tamo, antimo ing mababasa karing kasulatan. Kimikutkutya at sinubling mebye, king katlong aldo, agpangmurin king mababasa, king kasulatan. King pepakitya kang Pedro, at kay bat karing 12 apostol. Pepakitya namang makapamisan, karing maygit 5 dalan na alagad, ang gangeni, mabiela pa ring dakal, at mete nala ring mapilan. Pepakitya kang Santiago, at kay bat karing sablang apostol. King katatawlyan, pepakitya naman kanako, agyamang ako, makayaliwa ko pangabayit, nung wari sa mibayit kong oras. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat. Ing mensahero, kakablas kim mabilog ayato, ulitan taya po. Ing mensahero, kakablas, king mabilog ayato. Papasyag ning banwang maleparan, ing dangalan ning Diyos. Pakilala na ning sikluban, ing depat na. Ing aldo, babalita na iti, kintuto king aldo, at ing bengi, pabalo na, kimbenging katukina. Pakibat. Ing mensahero, kakablas, king mabilog ayato. Alang amanong sa saritara, ni siwalang damdaman mo karela, makanyan man, king mabilog ayato, kakablas ing siwalara, at karing sepo ning yato, ing mensahero, pakibat. Ing mensahero, kakablas, king mabilog ayato. Ako ing dalan, ing katutuan at ing biye, nga naning Ginu, Felipe, ing menakit ka na ako, ikit na ne, ingig pa. Ing ginuman tabi ake kayo. At kekon, timore, Pamamasang iba't king maya pabalita, agpangkang San Juan. ligaya keko o Ginu.
Nga ng Jesus kang Tomas, ako ing dalan ing katutuan nating biye. Alang malyaring miras king ibpa, nung emo king kapamilatan ko. Nung baluyo ko, baluyo niya na maningib pa, manibat ngini, baluyo ne, at ikit yun eh. Sinabi ng Felipe kang Jesus, Gino, ipakit me ke kami ngibpa, at managyo na ke kami iti. Mekibat ti Jesus, Felipe, kalambat mo na akong kayabe, emo ko pabalo, ing menakit ka na ako, ikit na ningibpa, bakit sinabi mong ipakit me ke kami ngibpa? E kawari maniwala king atsu ko king ibba, at ingibba at tsuya ka na ko? Di nga manong sasabihan ko ke kayo elamani ba't ka na ko? Ingibba at tsu ka na ko, yung darapat kaniti. Maniwala kayo ka na ko, at tsu ko king ibba at ingibba at tsuya ka na ko. Nung eko bisang maniwala king sasabihan ko, maniwala kayo king uli daring dapat ko. Ing katutuan sasabihan ko ke kayo, ing maniwala ka na ko makarapat yan naman karing dapat adaraptan ko, at maygit pakareti, uling munta ko king ibpa. Ing nanumang adwan niyo king lagyo ko, daptan ko, baning ibpa mi paligayan niya, king kapamilatana ning anak. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, daptan ko. Kaluguran kong kapatad, ing mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keko o Kristo. Maya pa gatpanapon po kay kayungan. Lupa kong dehydrated. Nepo. Kulang ko, danom. Nepo. Kapali po, pero mititipon tamo po keti, ban kanita pagselebran tamo po, ing kapiesta ng San Felipe at Santiago. Bayo tayo po umpisan ng kikatamong makuya da pamigunam, kailangan tamo pong ainting dyan nung ninoy San Felipe, ang popoy ninoy Santiago. San Felipe po, metong ya po karing alagad na ning Ginoo, karing 12, anong no karin makatok nang ya po king lugar nung no karin la po makatok ng di San Andres, ne po ang po i Simon Pedro. Inyapin po, metong akit tayo po i Felipe, nung makananong akit tayo king Ebanghelyo, karing atlong pamikatagon. Mumunang dili, anyang mangutang yaking Ginoo, nung makanano lang mikasya niyang pakanandalaring 5,000 tao, makananong mikasya ing tinaping daralara, anong no karin agyang marakala panakitan king metong sweldo, kapilan man mikasya. Inya nga ng San Juan, sinabi na iti, nga na papamaninto naning pamangan ban kanita, itest ne, gawaning exam nung makanano yang gawang paralan. Kadwa, dimdam tamo po king Ebanghelyo nung makananong mangutang ya kanya ni Felipe, nung makanano ning apakit nga naking Ginoong Jesucristo, Ginoo, pakit meke kami ingib pa. At ingkatlo po, yapinitang nung nukarin ating Griegong daratang, anyang malapit ning mating Ginoo, at anyang lumapit lakang Felipe, ing palagye ko naman po, magsalita yung Griego'y Felipe, inyapin po dening Griego mintala kang Felipe, at mintayay Felipe kang Andres, at linapit nala king Ginoo. Santiago, aliwa po Santiagong patulunan tamo, ingawos da po ni Santiago Menor. Santiago Menor, ingawos da po king matuang kapampangan Santiagong Malati. Balam po, uli na po ning height na. Inya pong atsula po kano ring 12 alagad, duwala po ring Santiago. Inya po ing metong Santiago Mayor, ing metong po Santiago Menor. Uling makatauliya ka ring alagad, nun ing sasabihan na ning tradisyon, yapin po itang mas malatiya ban kanita kano distinguished de. At sasabihan na naman po ning Acts of the Apostles, yapin po yung mumuna king obispo na ning Jerusalem, at iya po yung amanwandang petabtab na batal Herodes. Iya naman po yung sinulat ketang sulat ng Santiago king Bayong Tipan.
Inya po ka rin pong tradisyon na rin, talaman po talaga nga patunayan diretsa, pero o ini pa sa kikatamo, karing identity da di nga duwang alagad. Ala ka pong akit aliwa, king gewa na pong Santiago, king Ebanghelyo, nune po itang king Acts of the Apostles at agpang king tradisyon. Kaniti pong kikatamong pamigunam lawen tayo po yung kutang ng San Felipe. Ban kanita aing jantamo nung nanong buri ng sabyan ning kikatamong kapag masusyan ngeni. Eko po balo nung may nakit na kayo pong tawong alam pikabsyan. Minsan, anya pong atyo ko po king arayat, ating ko pong meto nga mag-serve king altar, ay talagang anak ya pa mo ni kabilog ne po, talagang matabaya. At kwento ne pong mana nga na, among, inga na ako nga na, talaga ne kasikan mangan nga na. Mamangan niya pa mong almusal kukutang na ne yung pagtuan nga na. Mamangan niya pa mong almusal kukutang na ne ingapunan nga na. Kabaka nung mamangan niya nga dog, kukutang na na, manangulam po tanga na. Detang alang pikabsyan. Ningkay po po tang kapapangan mo pa, nganapin po nitang kanakong kaluguran, itamo po tang seminarista tamo at nakatamong kasikan mangan. Uli sigurong mimisip king seminaryo, uling magobra king seminaryo, inyapin masikan la pong mga seminarista. Nung apansinan nyo po, usong magbisita la po seminarista king meto nga parokya, ay mag-expect ka balampe pakangkang mosikus. Ne po, pepakangkang mosikus. Agyangya ko po kanita, aminang ko, inya po nga ko po seminaryong bandang 2008. Pota pong kumakong nasi, ing volume na po ning nasing kakanang ko, at lung balik, sasala po yung pinggan. Ne po. Ing sabi na po, sawaya po kaning kanakong at kingat yan, inya po kanuwe ko tataba. Ne? Masikan mga nengkay, mo na, kapapangan mo pa, bisa na kang magalualo. Kapapangan mo pa, at inakamburing kanan. Detang makukontento. Detang bala mo panelang danupan. King meto nga paralan, at impuntawong makukontento nung nanong atinla. Halimbawa, sabi ko pimpuke kayo, ikayo pong babae, atin na kayong bag, pilang baging kailangan nyo. Adwa kayo takde, apulo ko bag. Ikayo po lalaki, pilang pares ni sapatos ing kailangan nyo. Ningkay, adwa tamo mo bitis, apulo lang pares di sapatos tamo. Nano ka, laypan? Ningkay, atina ka, ka pa makukontento. Atina ka, bisa ka pang sali. O ren puring tawong alang pikabsyan king biye. Aliwa mo po retang king pamangan, nune karing gagawanda king biye. Atina man pun tawong nengkay, may garal nala, alalang patugot magaral. Ala pong marok king pamagaral. Pero nengkay, ingkarelang kasikatan, ingkarelang kabyasnan, dadalarala ketang alang pamagkontento king biye. Dimdam tamo po king maya pabalita kaluguran kong kapatad, nung makananong Felipe, biglayang mengutang king Ginoo. In-explain na naning Ginoong Jesucristo nga na, yakwing dalan ing katutuan ating biye. At nung akit tayo po Felipe, tutuya pong alang pikabsyan. Bisaya pong mabiyasa. Inya po Felipe, ketang betong pong dake na ning Ebanghelyo, nung akit tayo po, layang patugot mangutang king Ginoo. Nga na, makanano tala po nga papakandening tao nga rin ni Ginoo. Nga na. Naburing sabyan nanuman. Noon ni Felipe, burinang ainting dyaning sabla. Inya po nung papalagiwan tayo po Felipe, metong yakaring taong alang pikabsyan, eyam mikukontento ketang nung nanong atin niya. Bisaya pang makabalo king panga disipulo na king Ginoo. Pero lawen tayo po, ingkutang ng king Ebanghelyo. Nga nang Yesus, yakwing dalaning katutuan nating biye, alang malyaring miras king ipanong emo king kapamilatan ko. Dapat mangutang niya po Felipe, nga na,
Gino, bakit meke kaming iba at itamu makagyuna ke kami? Baligtad yang ini. King Ibanghelyo, ating niyang pikabsyan king pangataw ni Felipe. Dati mapangutang iya king hapong Ginoo, alangtok nanging pamangutang na, alayang pikabsyan king pamibalo na king Diyos. Dapot ngini king Ebanghelyo atin, nga na, ipakit me ke kaming iba, makagyo na ke kami, pakit niya ke kami, okay na ke kami ta. Kaluguran kong kapatad, wari po, makanyan naman talaga ing sukat tamong paninasan. Yapin itang pakikwanan tamo, nabalo tamo na ingapong Ginoo, kayabe tayo. O yan ituturo ng Felipe kay katamo. Ing pikabsyan tamo, aliwa talaging pamangan. Ing pikabsyan tamo, aliwa yung material abage. Uling kapilan man, ding material abage, kakapilan man pakabsyan king pangataw mo. Ding dakdakal po ka rin taong ngini, atinom pikwaltan, pero ela pa makukontento king karelang kwalta. Dakal pun taong ngini, agyang masakit na la, ela makukontento king karelang kakanan. Inya puy kayo, balud ako puy kayong mga putibwak, ne po. Ningkay, eko kontento ketang, di takmo. Mag-maintenance na ka, ala ka pa mo rin patugot, ingyato, nakadinan pa magkontento. Pero tuturo na kikatamong Felipe, na ing kikatamong pikabsyan, yapin ingapong Ginoo. Inya sana po kaluguran kong kapatad, kaniti pong misa, asabi tamo mo naman ni takalupa ng Felipe. Ginoo, ika mo sapat na. Ginoo, ika mo sapat na. Katatawlian po, nandin po ating ko pong blines king megmisa ko po king banda king sakop, ating niya pong cancer. At niya pong i-bless ke, kaba pong papatong ko po ring gamat ko kaya, kikiyak-ya. Kikiyak-ya. Putang masakit tamo. Din pong masakit po ke. Magtas na mo pong gamat ding masakit. Ne po. Ay, king itsura yu pamlo pa kung masakit. Ne po. Halipo, ding masakit, biro mo po. Alwa po retang masakit bulsa. Ne po. Ding masakit, pansinan niyo po. Ding kaya ting sakit, agyang makananong kakakwalta. Kahaulo. Ating sakit, agyang makananong kakarakalpiban dyan. Kakapilan man aulo. Tutu, makasawping pera. Ban kanita, apakaba mo yung biye mo. Pero king oras na ing meto nga ating kanser, masakit ing kayang kapanamdaman. Nanong gawan mo? Kuwanan mo rin pera mo? Itapal mo ketang lungo ka rin kamasakit? Mo agawa ito. Po tabang masakit ka, kingiganaganan katawan mo, mas ating kang sakit at panamdaman mo yung sakit, kaulan mo yung sakit mo, milakoy sakit. Ning kaipin, may kasalina kang masikan na painkiller, o ring kwalta mo, pamurin mo yung lakoy sakit mo Pero potang atintamong pagdalanan king biye, atintamong panayan na kasagutan king biye, atintamong masakit adaralanan king biye, ninungawsan tamo. O ngini mo pong mapali, di nga ganaganan tao, maka Diyos le. Ay Diyos ko kapali, ay Diyos ko kapali. Makanya. Bakit? Potawarin telan may libo mo, milako lisangan? Ali, ingapong Ginoo. King oras na ning kasakitan, iya mo ing makagyu kay katamo. Nya kaluguran kong kapatad, tutu importante laring kwalta. Pero emo kakabit, ing kekang kapanaligan king pibanjan. Emo kakabit ing kekang kapanaligan king kwalta. Tuturunang San Felipe kay katamo, Ginoo, ipakit me kay kaming iba, itamo makagyu na. Nya sana kaniting kapag masusyan tamo king banalamisa, manano na sana, bitasan tamo kari sarili tamo, na numaning pagdalanan tamo king biye,
na numaning kasakitan na ning biye, ing Diyos sapat ne. Amen. Talakad ko po. Maus tamong yenikingib pa tamong at subanwa, wan king aldoldo tamong pamibiyebye, sumangib ding pamangailangan tamo karing material abage, karing kwalta at nanumang babye na ning yato, ing Diyos yamong makapagpakabsi king pangatao tamo. Nga tamong manalangin, Jesus kekeng dalan katutuan at biye, dinan mo keng pamisan metong yu, ika at ingib pa. Jesus, kekang dalan, katutuan at biye, dinan mo keking pamisan metong yu, ika at ingig pa. Para ka ring sablang komunidad kristyana at denominasyones, milele ka ring karelang pamisong galit at pamiyaliwa. Dasan-dasana ing kabilugan a katutuan, lalam ng pamamuntukan ning kalili ng San Pedro. Ipanalangin ta aking Ginu. Jesus, kekeng dalan, katutuan at biye, dinan mo keking pamisan metong yu, ika at ingig pa. Para ka ring teologo, agyamang elalapat kimakatawrang pamagpamatulid. Para dirasanang ipakit ing lubos a kapamintuan karing turuning Santo Papa. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, kekeng dalan, katutuan at biye, dinan mo keking pamisan metong yu, ika at ingig pa. Para ka rin miyasawang ngeni mikawani no, o atsu kimbingit ning pamikawani, patawanan dasa ing kaplas na loob ning metong at magumpisalang pasibayo, kinsagiwa ng lugod ning karelang matrimonyo. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, kekeng dalan, katutuan at biye, dinan mo keking pamisan metong yu, ika at ingig pa. Para kay katangan, malino ta sanang atalastas king ingmunta king igpa, naburing sabyan, impangawani kang Jesus, nune impamikayagum keya, manggaman kapilan. Ipanalangin ta king Ginu. Jesus, kekeng dalan, katutuan at biye, dinan mo keking pamisan metong yu, ika at ingig pa. O Ginong Yesus, ika mo'ing makapagpakabsi karing panintunan miking biye. Manano na sanang kaya kaming yan itangad at ipatongin kaya kaming kapanayan, huling ikain kaya kaming tinapi na ning biye, magpakabsi karing katawan at espiritu mi. Ikang mabibiyat magari manggaman kingalangang. Amen. Kaya
Manalangin kayo kapatad maning kikatamong daon ing tula ating pagal ningal doldo, matampang matangga para paning Diyos sibpang lubos bayupaya. Tanggapas niya saning ginuiting daon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kikataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang tanggapan mo retingahin kaniting kapag masusyan king dangalan ding Apostol Felipe at Santiago. Ilako mo sa dungis at padalisayan ning kikaming kasalpantayanan, itinganaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ake kayo. At ke kantemore. Yat na ilaring puso yo. Makayat na no, king Pasalamat taking Ginoo a Dios tamo. iti karapat dapat at matuli. Tunepin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos king alanganggat lubos mayupaya. Ikay ngalanganggang pastula parating mamantabit lilingap king kekangkawan. Kapamilatan ding apostol ingatan mo kami at parating ipagluwalo. Gewawang pastol ding kawan ban makiraki king obra ding kekanganak. At iba't king kabilyan da karin banwa patno bayan da ke pangining kasalukuyan. Ulinita kang bedaring sablang koro ring anghel ning banwa, ngamingan pong pupuri. Sanctus, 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 Dominus Deus, Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus, Sabaoth. Delis succede et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus, Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus, Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Sanctus, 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 Dominus Deus, Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus, Sabaoth. Ikapin ing banaloy pa, ikaing panibatanan ing sablang kabanalan, ulinanitay panigapumi, itugtugming espiritu montimoing titi pangambon karetingayin, ban pabanalanan at parake kami, gawa na lang katawan ng pondaya, ning ginuming Heso Kristo. At atandanan mi pakanitang binging mi pagtaksilan niya, ing ginong Yesus kinwaning tinapi, pepasalamatan na kampon pinuri oy pa, piras na ning tinapit, dinwang na karing disipulo na't ngana. Kwanan yeti, ikayong anampon kananye, uling itiing katawan ko amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay ba't naningapunan ng Ginong Yesus kinwaning kalis, sibahin na kang pepasalamatan at pinuri oy pa, at dinwang niti karing disipulo na't ngana, kunan yiti kayo nga na't minom kayo kaniti, uling iti ang kalis ning daya ko, ing daya ning bayong po nalanganggang tipan, ami bubu para ke kayo't para karing sablang tao, ban kita mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, king pamigaganak kayo, kanako.
Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubliang Mary, sinubliang Mary, sinubliang Mary, Inyang iningaganakan mi mapamakalulong ipa, ing kamatayin nating pamanyubli ng mebya ning anak mo, daraon mi kaya kay ting tinapin na ning biyating kalis ning kaligtasan, lain ming pasalamatan kaya kayong pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo ban sumuyo keka. Papakumbabaming pagamwa mo, ikaming ansanang misulusulo king katawan ng pondahaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banare Espiritu. Ganakan me oy paing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod kambe ng Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari at ding sablang susuyo king kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling miye at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan. Gaon mo kengan karapat dapat magkamit king biye langanga. Ban kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos. Kayabe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal. San Felipe at Santiago, ami biye kalugod-lugod kaya kaking kaya kamanding panawon. Apuryan ang pon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Hesukristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ibang mayupayang tutu, kagum ning banala Espiritu, pupurian dagat parangalan, manggaman king alanangga. Manalig kinging Diyos makagyune kay katamo, nga tamong manalangin karing panalangin tiro na ning ginutamong Yesukristo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king saop ning kiyakang pakalulo, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Yesukristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo payan, ating ligayo, manggaman king alanganggo. O ginuming Yesukristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana mabalikdan ding kasalanan mi, nuning pansinan ming kasalpantayanan ning banala kapulungan mo. Pamayapan ng ponpisan metongan mi at pangking kaburian mo, ikang mabibiyet magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapanan ning Ginu mantabe kaya kayungan. At kaya kan timurin. Akita mo po mi kakapatad tangon king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan. Agnus Dei
Kaluguran kong kapatad, o ining tunay pakab si King Bietamo. Hingin utamong Yeso Kristo, babiyan na yung sarili na kaya katamong yan yung ting pamangan. Mapalad tamong yan yung tatanggap kayo kaniting banal apamitipon. Gino? Ginuyak matampang tanggap kaya ka. Dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Manalangin tamo. Oy paming malugod,
Kapamilatan ding tinggap ming kalam, ikabos mo king kasalanan ding pusumit kaisipan, kambering ke kang Apostol Felipe at Santiago, akit da kasana king ke kang anak, ing ginuming Jesucristo, at mayakit na kemansa ng karapat dapat king bielang angga, hitingan po adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dito pong ating bulaklak, malyari tamo pong magdawon, king imahin na ning na Birhen Maria, kaniting apagmasusyan tamo king Flores de Mayo. Gampanan tamo pong yeni, ing pamamuge kayong larawan ng indong Birhen Maria at king larawan ng San Felipe. Kaibat na po ning misa, pamiedo po rin kaya katamong kapatid ding tinape, ibat kay ring kamadero ng San Felipe, at manano na sanang dating may bendisyon na tinape, malyaryo la pong iabot at pakan ka ring kapatid na masakit, o kaya ka ring mangailangan bendisyon, dapat ela po magic po tapong makanyan. Nepo, bebendisyon ng tala po ring makanyan na bagi, ban kanita paga nakadake katamo, kingi nga pong ginuyang panibatanan ning sabla. Inyapin po, ta magbalik kayo among pepakang pengang kepoy naman po kinayapin diabetes, kumitas palalo ken tinapi. Naman po magic yan. Po, paga nakana mo po reting simbolo, reting sacramental, lalo da katamong ilapit kinga pong Gino. Ing ginuman tabi ke kayo, At kekan timurin. inga pong Gino sana yung tuneta mong pikabsyan. Emo kingat siyan. Nunekim pa nga tao tamo. Dakal kuwa kilalang masakit, pero masaya lakimbi. Agyang masakit lang. Uling panedang sasabyan, among, yang balay nga pong Gino. Dakal ko kilalang kalulu, na masaya kimbira. Uling baluda, among, yang balay nga pong Gino. Nyapin po sana kalupa ng Felipe, ing Diyos mo, sapat na.
At bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tutukang bedering kaya kayong pamilya, ingibba, amponing anak, amponing banale Espiritu. Amen. Ing Eucharistia miyang pangne umeta ng eni, ing Diyos iyang pikabsyan tamo. Aleluya, aleluya. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya.